2 na daw gaw anhte dai 7 ya shani gaw anhte Roma kaw na lu nna anhte gaw Sara daw ni anhte mung gaw Germany mung de hkawm mat wa ai. Sara daw ni nkau mi gaw Germany mung kaw na kaga, tinang sa ra ai mungdan de nang wa nang sa ma ai. Anhte madung gaw sara daw ni kanoi mahkra ngu na gaw Germany mung de sa ai. Hpa majaw anhte Germany mung de sa i nga jang gaw, anhte Myanmar mung nawku hpung hpe manu mana karum ya ai chyeju madu ni gaw Germany mung kaw na ni re ai. Ga dama anhte Regensburg ngu ai sara daw ginwang, anhte Myanmar mung na, anhte hpaji hparai i, sumtsan de scholarship laika hpaji sharin nga ai ni hpe mung anhte gaw karum ai, anhte a grai na sai shanhte dai zawn rai nna, anhte kaga mungdan ni, anhte Myanmar mungdan mung lawm ai, dai gaw maigan de, Germany mung zawn re hkan, Japan zawn re hkan e, madang tsaw ai laika hpaji sa sharin ni hpe shanhte gaw karum shadaw scholarship ngu ai, karum ningtum jaw ai, dai gaw Regensburg sara daw ginwang kaw na re. Shanhte dai kaw sa gaw, dai zawn re, ru yak jam jau hkrum ai mungdan hkan na, mung masha ni hpe, jawng ma ni hpe, rawt galu kaba rawt jat wa na matu, hpaji ahkyang ni majaw, hpaji sharin ya ai, karum ya ai, lamang hpe galaw, shanhte diocese kaw na galaw gaw, dai ning 25 ning hpring sai nga na, Jubilee galaw ma ai. Dai Jubilee gaw anhte gaw chyeju sa dum let, anhte Myanmar mung na ni, ngai marai gade re gaw hkrak gaw ngai gaw Japan lu ai, dai gaw hpaji hte seng na chyum ai, sara daw naw e, shanhte gaw Japan nga ai, ngai gaw marai gade re hkrak gaw n chye. Ya mung dingyang re, Japan hkan, gaw hkan, shanhte madang tsaw ai, hpaji sharin ai ni hpe karum ai. Dai ni mung anhte sara daw ginwang hku na shangun ai, kadai tim dai de madang dep ai ni sa wa jang, maigan de laika sa sharin sha na gaw, ja gumhpraw lu na sha na nga na sha ni karum taw nga ai, sara daw ginwang rai nga ai, Germany dingda maga de nga ai Regensburg sara daw ginwang, Jubilee galaw let anhte mung dai kaw sa shang ai. Anhte mahtang chyeju dum sa na, chyeju dum sa ai ni e, shanhte mahtang she anhte hpe chyeju dum ai zawn rai nhtang hku, ngu nna, hkap tau hkalum la ma ai. Karai Kasang na anhte hpe hkap tsun shagrau shakawn taw nga, anhte she grai gyem ai hkrum rai, anhte hpe sa hkungga jaw, mai byin yang magun lit ni hte, anhte sa htunghking lit ni hte gun sa na ni she re wa, shanhte mahtang she anhte hpe magun lit gun jaw ai pungsan hku, oh, masha hpe karum na, ngai sara re ngu pungsan kachyi mung n re ai. Karum lu ai majaw he, chyeju, shanhte karum ai hpe anhte gaw hkam la ai ni re ai majaw he, anhte hpe she nhtang chyeju dum ai hku she, hkap shagrau i, hkap hkalum la nga ma ai ngu, dai gaw anhte 2 ya tup, 2 na tup nga, sara daw ni, dai kaw na gaten na, shi hkum nan, anhte hpe hkap hkalum la, shat ni rau sha, lamang ni galaw, anhte mung chyeju dum ga ni, sara daw ni hpra hpra, sara daw Gadana yawng a gawng malai ni, anhte hpe chyeju dum ai mungga ni shaga rai nna, dai Regensburg kaw na anhte gaw, nambat 2 gaw, Cologne Germany mung na, nawku hpung ginjaw mung rai nga, sara daw ginwang kaba, dai kaw e wa nna, dai kaw lana mi wa nga nna, dai kaw na htaw dingdung, Germany dingbung anhte Myanmar mung de, karum shingdum jaw nga, Missio nga ai ni, KIN, Church in Need, ngu ai nga ai ni, dai kaw na, Kindermissionswerk ngu ai, anhte na ngama ni hpe karum ai, hpaji hparat, anhte na mung de, nawku jawng gaw kam ai zawn re ni hta, anhte hpyen yen ni hpe karum ai hta, jau ni mama ni hpe karum ai, grai karum ai, dai gaw Aachen ngu ai mare, mare re htaw dingdung de nga ai, dai kaw mung anhte sa ai, madung gaw, dai Germany mung ka-ang, dai Cologne, sara daw ginwang kaba hta anhte gaw 2 ya nga. Dai kaw nga na, anhte amyu hkra, dai kaw na mung anhte hpe project amyu myu jaw ai. Ngai gaw moi, Cologne sara daw ginwang ni gaw, project karum ai ngu gaw, atsawm grak nga na n chye ai. Ndai lang dai gaw anhte 2 na sa yup, shanhte hkap tau hkalum la rai na, ate sik, shanhte a rung ni madun ai, dai project i mungkan ting na ni hpe karum ai, Germany ngu dai sara daw ginwang ngu gaw, ana anhte hpe sara daw langai hpra hpe mung, gawk de shaga la na dai project chyum ai ni, hpa baw, hpa baw, nawku jawng gaw kam ai zawn re ni, grau na hpaji hparat, bawda gaw kam ai zawn re ni, nawku jawng amyu myu hpyen yen, ndai hpe karum ai, gara ngu karum ai, kaning rai shawk ra ngu ai, shawk na, shawk lawa, laika je pa du hkra jaw ma ai, gade karum ya mayu ndaw nga ngu gaw i, gara hku shawk maru nga ai ni i, sara daw ni hpra hpe, hkap tsun dan dan ma ai, hkap lam matsun dat ma ai. Shaloi gaw ya anhte bai wa shaloi gaw, anhte gaw dai de sa na, jinghku sa gaw gap lu hku rai nga i, chyeju madu ni sa gaw lam, bulldozer lam sa baw da hku rai nga, ya gaw anhte wa na, sara daw ni hpra hpra madu a, sara daw wa na, jau ni project chyum ai ni hpe mung wa tsun dan rai nang gaw, anhte karum ningtum ni hpe e tang madun mat wa lu ai i, nang gaw anhte dai zawn re ai ndai mahku mara ni sa lu la, shanhte mung anhte hpe hkak n mu yu hkat ai ndai i, nkau sara daw ni nkau mi gaw chye hkat ma ai ndai, anhte hte gaw n chye hkat ai yang, masha ngu gaw, kalang shanhte lahkawng ya ting sa nga ngu, dai gaw anhte hkap woi, shat woi sha, hkap manu a gawk, rung gawk de woi shang ndai hku nga, ngai mi da su zawn i, dinghku masha zawn hku hkawm ai nga jang gaw, ya, ka dat jang gaw, chye hkat sai le i, anhte gaw gara hku mung masa yak taw nga ngu, shanhte chye hta naw san la ai, dai kalung gaw, kun nga, shanhte nawku hpung ginjaw, dai kalung sara daw gaw na, dai radio nsen shapoi dap ni nga ai, TV dap ni nga ai, shiga dap ni nga ai, anhte sara daw ni na woi sa na anhte hpe interview galaw ai, anhte hpa wa byin nga ngu, ram ram chye ai, ndai wa ai, san ai, ya mi mung gaw ai, hpyen yen yen taw nga, sara daw ni marai gade nga, shanhte hte chye taw nga, chye rau anhte yawng sa gaw, anhte marai manga hpe shaga la ai. Mindat kaw na sara daw mying hte gra gra rai nga, wora Loikaw kaw na, wora Manmaw na, Mandalay, Myitkyina, nga na yawng kaw na marai manga hpe, Katana, sara daw kaba cha pu ma, shawng daw shaga la na, kaga sara daw na le shingdu de nga na, dai gaw ya, anhte ya ngai hpe nsen rim ai zawn, dai gaw interview galaw, shanhte san mayu ni san le i, ngu mayu gaw, Kataman sungga nga jang gaw, anhte Jinghpaw sara daw ni hpe san ai. Nanhte ru yak kachyam jau lam ni nga ai hta, nanhte Jinghpaw sara daw ni, tinang sagu hpung masha ni hpe woi sin lum lakawn nga ai, woi awn woi sa nga ai hpe anhte chye ya majaw grai kabu ai. Nanhte gade shakut ai ngu mu, anhte gaw naw chye mayu ai. Lai wa sai shaning hta nanhte Jinghpaw sara daw ni masum, dai statement ngu i, hpung masha ni hpe n-gun jaw ai, laika ka shapraw ai, dai laika ka shapraw ai anhte mung lu hti ai. Anhte kaning re ai, yaw sha lam hte kaning re ai hta mahta na, nanhte laika dai ka shapraw ai. Dan nga ni san ai, tinang hpa baw ka da ngu gaw, nang na wa jang gaw dum pyi, n dum yang, dai gaw hte na pyi pyi ba, rai timung ngai wa dum yang, laika dai ka gaw, anhte sara daw ni myit hkrum na ka, anhte sara daw ni marai masum ka da, ngai hpe darap, ngai hpe ka nna, kaga sara daw ni mayu nna jat rai nna, galaw na hku anhte jawm bawng ban na, laika dai ka gaw ngai rai nga, dai laika ka na anhte i mi kaw, sara daw la sang hpe shagun, jat ra hte jat, ngut jang shi sen htu kau dat, Lashu sara daw de shagun ya dai, shi jat ra hte jat, sen htu kau da nngai. Ngut sai i, ngut sai nga jang, anhte shapraw rai nga dai laika. Ra ngai gaw, ate sik chye taw nga, dum taw nga, dai anhte, maning a shawng 2025 de i, myit mada Jubilee kaba shaning. Dai majaw anhte mung masha ni gaw grai myit htum myit taw wa, rau na anhte Manmaw, anhte nawku jawng ginra, kahti tara du hkra hkrum mat wa majaw, grai myit kaji taw nga ai ten ni mung rai, myit mada ai shaning mung rai ai jang gaw, hpung masha mung masha ni hpe n-gun jaw la na majaw, anhte sara daw ni galaw mai bungli law law gaw nga na re hta, ndai gaw grai ahkyak ai. Anhte jahpu manu n jaw ra ai sha, mung masha ni hpe hpung masha ni kraw kata de du hkra anhte mungga langai mi bang dat ai gaw, n-gun tai u ga nna, anhte yaw shada na ndai ka shapraw re ngu, ngai wa sara byin gaw ndai myit mada Jubilee shaning hpe masat dat ya majaw, sha n-ga wa sara byin gaw, majan byin taw nga ai ni myit n daw n den sha, ngwi pyaw simsa wa na matu, shakut na matu, shadut nga ai ten hta n-ga akyu hpyi na matu, wa sara byin shi hkum nan ngwi pyaw simsa a lam a matu, kyu hpyi wa sara byin Francis shi hkum nan ka ai kyu hpyi laika ni hpe anhte gaw Jinghpaw hku bran gade da, ndai hpe anhte gaw misa hta, misa ngut jang hpyi hpyi re, ndai ni wa sara byin a mungga hpe mung, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni i, anhte hpung masha ni, tinang a ga hku nan, tinang a kraw kraw shang hkra, tinang a kawa, wa sara byin a myit n-gun jaw hpe anhte myit hta, kraw hta i hkum sai shan hta shang hkra ngu nna chye wa mu ga, n-gun atsam hkam la mu ga ngu nna anhte gaw yaw sha na, dai myit mang yaw sha lam lahkawng hpe hkap tau hkalum la ai yaw sha hku na ndai anhte statement ngu ndai laika hpe ka shapraw re ngu, ngai gaw yawng a malai dai hku htai ya hku rai nga. Dai zawn re le i, dai zawn re na anhte Pyam mung de hkawm sa marang e mung, anhte hta byin nga lam ni hpe tsun dan lu ai, ngai chyu shan sara daw ni hpra hpra nkau mi mung i shi tsun jang gaw, Chyam ni mung na dai sara daw kaba ni, seng ang magam gaw ni nga, anhte a ru yang ai jam jau lam ni hpe grau na anhte gaw hkam sha lawm ai hku rai, hkam sha ai ya, grau na pyi she, anhte ngut jang e, Chyam ni hkan e, anhte misa hkan e, anhte tsun taw nga, hpung masha ni anhte shana ya nga. Tang anhte a matu mung num na akyu hpyi ya masha mung grai grau na law wa sai le, anhte sa tsun dan hkawm ai marang e, shanhte mung akyu hpyi ya lam ni galoi mung hkap tsun dan taw nga ai jang gaw, n-gun hkrai hkrai na, n-gun, n-gun, n-gun lu la lam, yaw ja lam ni gaw, Germany du timung, myit n-gun, wenyi n-gun atsam hkumhkrang, anhte mung anhte gaw hpyen yen mungdan kaw na sa wa re nga jang gaw, grai hkalum la ma law, grai jaw lu jaw sha ma law, hkumhkrang a matu mung n-gun lu, myit n-gun mung lu, wenyi n-gun mung lu, grai hkup tsup ai hku na anhte hkawm sa lu ai lam rai sai ngu nna, ndai na anhte hkawm sa wa ai kaw na gaw, anhte mani ma ni gaw yawng bai du wa sai hku re. Angwi apyaw hkawm sa lu ai, hpung masha ni yawng nga gawng malai, chyeju madu ni hpe, sara daw jau ni hpe chyeju sa dum lu ai, shanhte a n-gun jaw ai, shanhte a akyu hpyi ya ai, pahkam hkam ai lam hpe mung bai hkam la lu na ya, bai wa tsun shana, garan kachyan lu ai, ndai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju kaba re ngu, nu wa ni hpe garan kachyan mayu ai hku re, grai chyeju kaba sai.